Tō te ao māʻohi, ʻia ora na tātou i tō tātou fārereiraʻa, māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou ʻāmuiraʻa mai i roto i teie veʻa parau ʻāpī nā tātou, teie mai tā tātou mau upoʻo parau. Hōʻē matahiti i muri mai i te rururaʻa rahi nō te moana i tupu i te ʻoire nō Nice, ʻoia hoʻi te UNOC, tē faʻaʻite nei te faʻatereraʻa hau fenua i tāna mau ʻōpuaraʻa nō te faʻaherehere i te mau faufaʻa moana nō Teinuiātea. Teinui a Hau, te iʻoa ia o te faʻanahoraʻa faʻataʻahia nō te henua ʻEnana e ʻo Rāhui Nui, nō Tuhaʻa Pae, te piti ia o te ʻōpuaraʻa rarahi, tātararaʻa i te ʻōmuaraʻa o teie nei veʻa. E i te pae mouʻa atoʻa, tē tiʻa nei te feiā ori haere nā roto i te mau ʻāfaʻa, hōʻē ture ʻāvaiʻa, hurihia nā roto i te reo Tahiti, te reo Peretāne, tei haʻamatahia i te tāmaumau, ʻaita atu e fā, maoti rā te tītauraʻa i te taʻata ʻia faʻatura i te mau vāhi e terehia e rātou. Hōʻē ʻāvaʻe teie e toe nei, hou te haruraʻa ʻāuʻa nō Oteania, nō te tāʻiriraʻa pōpō ʻa haʻamata ai i te fenua nei. ʻAhuru rahiraʻa mau fenua e tīaʻihia ra, e nō te tuatāpaparaʻa i niʻa i teie nei tumu parau, e faʻariro mai tātou i te peretiteni nō te ʻāmuitahiraʻa o te feiā tāʻiri pōpō nō te fenua nei, ʻo Ruta Manea. E nō te faʻahope-roa-raʻa i teie nei veʻa nā tātou, hōmai, e reva roa tātou i te motu nō Fakarava. I reira, te hōʻē pū haʻapataraʻa pārau i te haʻamauraʻahia. ʻUa iritihia i teie poʻipoʻi nei i te heiva nui nō Teinuiātea i te ʻāua tiare nō Paʻufai, rau te mau faʻanahoraʻa tei tāpurahia, haere roa ananahi, faʻanahoraʻa teie nō te tūraʻiraʻa i te taʻatoʻaraʻa, ʻia pāruru e ʻia aupuruhia i te moana nui a Hiva. I roto atoʻa i teie nei faʻanahoraʻa, ʻua vauvau mai te peretiteni nō te fenua, ʻo Moetai Brotherson, i te mau ʻōpuaraʻa i ferurihia. E hiʻo mai tātou i teie pō te parau nō te mau tāpura ʻohipa i manaʻohia, nō te pārururaʻa i te ārea moana nō te henua ʻEnana. Tumu parau teie e haʻapaʻohia mai tō mātou pāpaʻi veʻa, ʻo Jessica Doucet. Demain, donc, nous allons donner corps à ces deux AMP. Tuatāpapahia i roto i te rururaʻa rahi a te UNOC i te fenua Farāni i te matahiti i topa aʻe nei. I teie mahana, ʻua tāpae nā ʻōpuaraʻa e piti i tō rāua hopeʻaraʻa, e haʻamanahia ʻo Teinui a Hau e ʻo Rāhui Nui, nā ārea moana pāruruhia nō Matuita e ʻo Tuhaʻa Pae. ʻUa faʻaʻite ātea mātou teie matahiti, e haʻamau faʻahouhia te tahi atu mau vāhi pārururaʻa teitei nō te moana, parauhia AMP, classe 1 et 2. Tē ʻoaʻoa nei te mau hakaiki ʻo tei ʻāmui atoʻa mai i teie rururaʻa, mai te matahiti 2002 mai ia rātou i te tūtava-noa-raʻa nō te pāruru i tā rātou pātere māʻa. ʻOia, ʻua tū te manaʻo nō te hia o te mau tāvana, ʻia faʻaʻorehia terā haereraʻa nā roto i te mau motu, te mau fenua nō niʻa i te mau fenua nō raro. ʻUa tāpeʻahia mai ia te 15,000 mētera? ʻUa tāpeʻahia mai, mai te hiaʻai o te mau tāvana ʻia faʻanuʻa faʻahou ai i niʻa i terā 30,000 milles nautiques, e haere marū hoʻi ia, taua parau hoʻi ia faʻahou mātou, e taua parau nā niʻa i te mau fatu taiete e ʻāvaiʻa nei, nō te mea terā te hiaʻai te mau tāvana, ʻia hau i roto i teie tai moana o te fenua ʻEnata. ʻAita teie faʻaotiraʻa i ʻōhie noa aʻe nō te hau fenua, tītauhia e rave rahi mau fārereiraʻa ʻia tū te manaʻo o te taʻatoʻaraʻa. E ʻere mea ʻōhie, nō te mea te tahi pae hinaʻaro rātou ʻia faʻananea faʻahou atu hia teie mau vāhi pārururaʻa, e te pae o te feiā rāvaʻai, tē taiā nei rātou e ʻere rātou i teie mau iʻa tā rātou e tāiʻa nei. E ʻua ʻimi mātou i te rāveʻa, ʻua tuʻu te mau nūmera i niʻa i te ʻeiraʻa māʻa, te mau vāhi e roaʻa nei te iʻa i teie mahana, ʻia nehenehe e tūʻati te manaʻo. Ananahi teie mau faʻaotiraʻa e haʻamanahia ai i roto i te rururaʻa a te mau faʻatere hau, e tuatāpapa atoʻahia te parau nō te mau mōihaʻa e rāveʻa pārururaʻa o te ārea moana o te fenua nei, e te tiʻaraʻa o te hau farāni. Tē haʻapāpū atoʻa nei te hau fenua, e pāruruhia te mau faufaʻa i raro i te moana. I teie mahana, 1,600,000 kirometera tuea te rahi o te ārea moana pāruruhia i te fenua nei. Terā, e mau ʻōpuaraʻa ia teie ʻo tē haʻamana-roa-hia ananahi i roto i te rururaʻa taʻa ʻē a te faʻatereraʻa hau fenua. E teie mau parau huru rau hōmā nā mua roa i te hinu e nānā i teie tāpati nei, i Ua Pou, hōʻē fare ʻo tei paʻapaʻa roa i roto i te ʻāfaʻa nō Tevaʻaoa i Hakahau, i au tō mātou mau hoa pāpaʻi veʻa nō Pōrīnetia Tahi e piti taʻata i roto i te fare i te taime ʻa ura ai, hōʻē o rāua e ʻua roa ai te haere i rāpae i te fare, ʻāreʻa te piti o te tino, hōʻē ā vahine ʻo tei fifi nei nō te hahaere, e ʻua vai noa i roto i te fare. I au te mau parau i topa mai, e ʻua faʻaruʻe roa mai teie nei vahine. E i Teahupoʻo atoʻa, hōʻē ā tino pohe ʻo tei ʻitehia inanahi nei i te pae ahiahi, hōʻē ā tāne nō te fenua Heremani, 56 nā matahiti, e mea maoro tōna faʻaearaʻa i Pōrīnetia nei, i au te mau parau ʻāpī roaʻa mai nā te fatu fare tārahu i ʻite i te tino pohe o taua tāne ra, ʻo tei moʻemoʻe taumahana te maoro, te tumu ia te fatu fare tārahu i haere ai e hiʻo iāna. Nō teie taime, ʻaita e haʻapāpūraʻa te tumu i faʻaruʻe ai ʻoia, hōʻē tītorotororaʻa ʻo tei iritihia e te ture. Te pārururaʻa i te ʻatuʻaturaʻa i te mau ʻāfaʻa nō te fenua nei, e manaʻonaʻoraʻa rahi teie nō te mau tāʻatiraʻa o te feiā e tere ori haere nei nā roto i te mau ʻāfaʻa, te tumu ia rātou i haʻamau ai i tā rātou ture ʻāveiʻa, ture ʻāveiʻa ʻo tei hurihia nā roto i te reo Tahiti, i te reo Peretāne, nō te piʻiraʻa i te taʻata ʻia aupuru i te ʻaru tei mareva, terā mai te mau haʻapāpūraʻa i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia i tō mātou ʻaito pāpaʻi veʻa ʻo Thomas Chabrol, tei tere atu i Aorai, ʻa hiʻo mai. Te mouʻa nō Aorai, hōʻē teie o te ʻēʻa hahaereraʻa e tere pinepinehia e te feiā tere ori haere nā roto i te mau ʻāfaʻa. Nō teie rā mahana, e ʻere roa atu teie e tere nō te mātaʻitaʻi i te heʻe uri o te nātura, e tere rā teie nō te faʻahaʻamanaʻo i te taʻata i te faufaʻa ʻia faʻatura e ʻia ʻatuʻatuhia i taua mau vāhi ra, maoti ia teie paʻepaʻe faʻaararaʻa ʻo tei tāmauhia i te ʻūputa tomoraʻa o te ʻēʻa. Aujourd'hui, on est prêt. I teie mahana, e vaʻu tāʻatiraʻa ʻo tei tuʻu rima i teie ture ʻāveiʻa nō te feiā tere ori haere. Hōʻē atoʻa tāʻatiraʻa nō Maʻareva, nō te ʻoire nō te fenua Tānata ʻo Montréal, e tē vai atu ra ʻo tei ʻāpeʻe mai ia mātou. Te auraʻa, tē ʻūʻana noa ra teie faʻanahoraʻa nā roto atoʻa i te mau haʻapārareraʻa i niʻa i te tahua natirara nō roto mai i te mau ʻoire. Randonnée sur le réseau. Te pārururaʻa i te ʻaru tei mareva, e hōpoiʻa teie nō te taʻatoʻaraʻa. I te matahiti 2020 ra, ʻua tātaʻihia nā pū haʻapāraʻa e piti, e vai ra i niʻa i te mouʻa nō Aorai, e ʻere rā i te hepohepo rahi nei te ʻiteraʻa e ʻua tuʻino faʻahouhia i taua mau vāhi ra. Hau roa atu, mai tā tātou e ʻite nei i niʻa i teie hōhoʻa tāvirihia, ʻa piti hepetoma noa i teie nei, ʻua faʻaruʻe haerehia te mau pehe huru rau. Faʻatura i paʻi, ʻua ʻite tātou, e ʻere nā hōʻē nā taʻata te mau faʻa, te mau pūhapa, te mau ʻēʻa, nā tātou pauroa. Haʻamanaʻo tē vai ra te mau taʻata e haere mai nā muri iā ʻoe, tā ʻoe mau pehe, tano hoʻi atu i roto tā ʻoe pūtē e faʻahoʻi i roto te fare. Te mau tere ori haere nā roto i te mau ʻāfaʻa, e ʻohipa teie ʻo tei ʻūʻana roa i te fenua nei. Nō reira, e tāmau atoʻahia i teie mau paʻepaʻe i te tahi atu mau vāhi tere ori haere, nō Tahiti e i Moʻorea, i roto i te faʻa nō Tipaeruʻi, tē haʻamāuruuru nei ʻo Tehei Germain i teie mau ʻohipa e ravehia ra. Tē vai ra hōʻē pā nō raro mai faʻaʻite ra, e haere nei mea i nei tāpeʻa. ʻIa ora na! Terā noa, terā ʻia ora na, mea rahi terā nā mātou. Te vāhi faʻahiahia o teie nei ture ʻāveiʻa, maoti rā tōna ia tūʻatiraʻa i niʻa i te tahi atu mau faʻanahoraʻa, i te pae ʻau nō te tūʻaro, te hīroʻa tumu, ʻaore ia nō te mau fare haʻapiʻiraʻa, hōʻē ia mōihaʻa teie nō te faʻatianianiraʻa i te parau nō te pārururaʻa i te ʻaru tei mareva. E nō te pūʻoiraʻa i niʻa i teie nei tumu parau e tiʻa ʻia haʻapāpūhia, e ʻua tāpaʻo atoʻahia i niʻa i taua mau paʻepaʻe ra, i te nūmera niuniu, ʻia tupu noa atu i te tahi fifi. Nā reira atoʻa te mau faʻaararaʻa i niʻa ia i te rō auahi. Iritihia i te mahana toru ra, teie te mahana hopeʻa roa o te heiva nui nō te tatau, faʻatupuhia nō te taime mātāmua roa i te ʻāua tiare nō Vairaʻe i Punaʻauia. ʻUa ʻāmui mai te feiā tatau nō te fenua Taiwane, Fiti, Aotearoa, e nō te fenua nei. E nō teie tāpati, ʻua tārenahia te hōʻē tataʻuraʻa i rotopū i te feiā tatau nō terā e terā fenua, terā mai te mau haʻapāpūraʻa. Nā vai te tatau nehenehe roa aʻe, e ʻo vai te taʻata tatau e pātiatia nei, i au te peu tumu, ʻo nā tuhaʻa e piti ia ʻo tei tāpeʻahia nō te tataʻuraʻa, nō teie mahana hopeʻa o te heiva nui nō te tatau. Taʻa ʻē noa rā te ʻaravihi o te feiā tatau, e aha atoʻa rā e haʻamoʻehia, i te parau o te taʻata e tātauhia. Faut être patient. Tītauhia ʻia vai hau noa, e aha e haʻutiʻuti. Tāmarū atoʻa te feruriraʻa i mua i te māuiui, e ʻere i te ʻohipa haʻuti. Maoti atoʻa ʻo Tini, ʻo tē mātau maitaʻi i tōʻu tino. Ça, c'est cool. Te Patutiki Black, parauhia e tātau faʻaʻī. Tītauhia e faʻataʻa e tau hora nō te pāpaʻi i te hōhoʻa, nā mua roa i niʻa i te tino, pātiatia atu ai. ʻUa ʻite atu paʻi vau e taʻata mea pūai roa ʻōna, mea taʻata mea faʻahiahia ʻōna. Te reira ïa, ʻaniturahia vau iāna ē, e nehenehe ʻoe e haere mai, faʻaʻī tō ʻoe tino, nō haere paʻi terā ïa ʻaroraʻa paʻi tātou. Mea ʻoaʻoa roa nāʻu teie nei ē ʻo ʻōna, tē amo nei ē ʻo paʻi ʻōna te Patutiki, te henua e nā ana. E ʻōpani teie heiva nui nō te tātau i teie ahiahi nei, nā roto i te hōʻē ʻōroʻa hanahana. Te mau haʻamāuruururaʻa i te mau pupu nō te ara o tei tae mai, e hope roa te reira, nā roto ïa i te tahi mau hīmene tumu. Terā ʻōroʻa ʻōpaniraʻa o tei haʻamata ïa i te hora 5 i teie ahiahi nei, haere roa i te hora 8 i teie nei pō. Terā hoʻi mā, tauī roa tātou i tā tātou nei tumu parau, mai te 6 e tae atu i te 11 nō Tiurai, e fāriʻi ʻo Pōrīnetia i te haruraʻa ʻāuʻa nō ʻOteania, ʻo te tāʻiriraʻa pōpō. Hau ïa i te 60 rahiraʻa mau māʻona nō Tahiti, e nō ʻOteania, ʻo tē tīaʻihia ra, e aha tātou e haʻamāuruuru, fāriʻi roa mai tātou i tā tātou nei manihini ʻo Ruta Manea, te peretiteni ïa nō te ʻāmuitahiraʻa nō Tahiti ʻo te feiā tāʻiri pōpō, e nō te tahi atu mau tūʻaro tāʻiriraʻa pōpō. Ruta, ʻia ora na. ʻIa ora na, māuruuru i te fāriʻiraʻa mai iā mātou. Māuruuru maitaʻi iā ʻoe i te tāpaparaʻa mai i teie nei veʻa nā mātou. Ruta, ʻahani nā, ʻua noho te parau nō teie tataʻuraʻa i tō tātou nei fenua? E, mea noho maitaʻi tā mātou tāpura ʻohipa nō te mea ʻua hōroʻahia hoʻi te faʻaueraʻa ʻia faʻaineinehia te mau māʻona nō teie matahiti haere mai nei. E, nō reira, ʻua tītauhia ʻia faʻaineine mātou i te hōʻē haruraʻa ʻāuʻa nō te hiʻopoʻaraʻa hoʻi ʻoe i te huru faito paʻi ʻia ʻaravihi o tā mātou nei mau māʻona, e ʻua tītau mātou i te ʻāmuitahiraʻa nō ʻOteania, ʻia fāriʻi mai teie nei faʻanahoraʻa nō te mea, te hōʻē haruraʻa ʻāuʻa teitei roa aʻe i roto i teie nei fenua tō tātou, ʻOteania, ʻo te Pacific Nation Cup. ʻUa ani mai rā rātou iā mātou e tūraʻi atu i niʻa nō te fāriʻi mai i te tahi atu mau fenua mai iā ʻAutararia, nō te mea ʻaita rātou i roto i teie nei heiva tā tātou nō te matahiti 2027. E nō te mea hoʻi te peretiteni o teie nei ʻāmuitahiraʻa e vahine hoʻi nō ʻAutararia, ʻua ʻimi ʻōna te rāveʻa ʻia tae mai. E iva, e ʻāmuihia ʻo Tahiti e 10 ïa fenua e fārerei. Ā, teie nei ïa tataʻuraʻa faʻatupuhia i ō tātou nei, i tō tātou nei fenua, mea nāhea nō te tāpura haʻamāuʻaraʻa? E, ʻa tahi rā, nō te mea faʻahiahia hoʻi iā mātou, nō te mea fāriʻihia mai teie nei ʻōpuaraʻa, e ʻōpuaraʻa mātāmua nō mātou, mea huru tāfifi i te tahi mau vāhi ʻia faʻanaho. ʻAita nō te pae o te haʻamāuʻaraʻa, ʻua tauturu mai hoʻi te fenua i tāna tuhaʻa, ʻua haʻaputu atoʻa mātou te tahi tuhaʻa nō te faʻaravaʻi. E mai tā tātou i mātaro, e hoʻohoʻo hoʻi te tahi mau tīteti māʻa, ʻaore rā te mau tīteti tāviri, nō te ʻimiraʻa i te moni. Mea nāhea te tupuraʻa i teie nei faʻanahoraʻa i haʻamata ai i te 6 nō Tiurai i muri nei, e? Nehenehe parau e aha te tārena ʻohipa? E haʻamata nā mua i te 3 nō Tiurai, nō te mea ʻia tae mai te mau fenua, fāriʻi maitaʻi mātou iā rātou, ʻua faʻanaho maitaʻi hoʻi tō rātou oraraʻa. Te ono rā, e haʻamata ïa te fārereiraʻa, nā hea parau, te faʻaūraʻa i teie nei mau fenua. Tāpati e matara atoʻa te mea, nā hea parau, te heiva ʻiritiraʻa, mea nā reira hoʻi tātou, fāriʻi, faʻatura, e hīmene mai rātou. Te mau fenua nō ʻOteania e tāpapa mai. E tāpapa mai. Tē vai ra te fenua mea, Rarotoʻa, ʻo Fiji, Guam, ʻo Salomon, ʻo Samoa, Tonga, e ʻo Tuvalu. E ʻo ʻAutararia hoʻi ïa, nō te mea ʻua riro rātou ei manihini faʻahanahana. E toru tahua ʻo tē fāriʻi i terā mau tataʻuraʻa. E, te reira hoʻi, tē vai ra ïa teie nei tahua tāʻiriraʻa pōpō parauhia paʻi e mea ʻuriʻurina, nō te mea, e parauhia paʻi e here haʻavare, i ʻō i Changhua, i muri mai te fare pureraʻa ïa te mau Tinitō hoʻi ïa, e tae noa atu iā Dragon, e ʻo Pater, nō te faʻaravaʻiraʻa. Teie nei Ruta, ʻua riro atoʻa teie nei tataʻuraʻa ei faʻaineineraʻa atoʻa nō tā tātou mau māʻona, nō te heiva tūʻaro nō Pātitifā i tupu i te matahiti i muri nei. Teie nei i te hepetoma nei, ʻua faʻaʻite ïa ʻoe i tō ʻoe manaʻo peʻapeʻa riʻi ïa, ʻo te taere o te mau paturaʻi Fatauʻa, e aha te mau rāveʻa? E, terā hoʻi te faʻamātāmua, faʻaineine teie nei heiva e tāpae mai nei iā tātou, e te tahi hoʻi ïa mau tāfifiraʻa, ʻumeʻumeraʻa i teie nei mau mahana nō te mea tē haʻamatahia mai ra hoʻi ʻo Fatauaʻa i te patuhia, e tāfifi rā mātou i te tahua piti, nō te mea tē ʻimi nei mātou i te rāveʻa e aha paʻi te faʻaotiraʻa ia te fenua, tei roto ia tō rātou rima, nā rātou terā tuhaʻa, tē vai ra tā mātou, ʻua haʻaineine mātou, ʻua ineine mātou, tē ani nei au ia rātou e faʻaʻoiʻoi mai tā rātou faʻaotiraʻa, nehenehe tātou e ʻāmui i te ʻohipa i rave nei. Māuruuru maitaʻi Ruta i tō ʻoe ʻāmuiraʻa mai i roto i teie nei veʻa nā mātou, e te tiʻaturi ra ē ʻua faʻaroʻo te faʻatereraʻa hau fenua i tā ʻoe nei piʻiraʻa. Māuruuru roa. Māuruuru maitaʻi. I roto noa i te parau nō te tūʻaro, teie faʻatitiʻaifimoraʻa, pereʻoʻo piʻihia slalom, tei tupu inanahi nei i Taravao. ʻUa ʻitehia te tahi mau uati faʻahiahia i te faito ʻaravihi o te feiā faʻahoro pereʻoʻo. Te tereraʻa o te tataʻuraʻa, tātarahia mai e Tohiti Tauniua Musan, i niʻa i te mau hōhoʻa a Oriano Tefau e ʻo Heiroa Tuahu. Muri mai te mau parau ārairaʻa i te ture pārururaʻa, 10 taʻata faʻahoro pereʻoʻo tei rave i te rēni faʻarivaraʻa o te tuhaʻa piti o te tataʻuraʻa faʻatitiʻaifimoraʻa pereʻoʻo. Terā rā i roto noa i te mau tāmatamataraʻa mātāmua, haʻamata atoʻa te mau mātini pereʻoʻo i te faʻaʻārearea. ʻUa hōroʻa mai ʻo Tamatoa Leib hōʻē pereʻoʻo faito Clio RS, e ʻua tae mai tāna tamaiti ʻia tātaʻi māua te pereʻoʻo. On lâche rien. I ʻō nei, e ʻere te vitiviti anaʻe tei hiʻohia, tītauhia rā e faʻaineine te mau tīpuʻuraʻa, faito te ātea ʻia mau te pereʻoʻo, e ʻia ʻore te mau arataʻiraʻa ʻia haʻapaʻohia, e ʻati iho ā ia tō muri mai. Le temps, il est présent, donc on n'a pas. Mea maitaʻi roa te reva, ʻaita e vari ʻaore rā e pape, mea maitaʻi roa nō te tere vitiviti. Les adhérences, elles sont quand même optimales. Te feiā ʻāpī e te mea mātau, tei ʻitehia i niʻa i te tuhaʻa. Rotopū ia rātou hōʻē anaʻe vahine, teie tāna tataʻuraʻa mātāmua. Ben, avant, j'ai débuté en... E taʻata haʻapaʻo uati vau i te mātāmua ra, i te mea rā hoʻi ē, e taʻata faʻahoro pereʻoʻo tāʻu tāne, mea maoro teie nei, ʻua hinaʻaro atoʻa vau e tāmata. Muri mai, e maha tere tāuatihia, ʻua faʻaʻite mai ia ʻo Tamatoa Leb i tōna ʻaravihi i te purōmu tāna i mātau maitaʻi, tei iāna rā te uati faʻahiahia roa aʻe o teie mahana tataʻuraʻa. Faʻaʻite atoʻa mai tātou te parau nō te tāpūtō Korea, te tāpūtō i te faʻahororaʻa pōpō, te tahi atoʻa o te mau tūʻaro tei tupu i teie ia hopeʻa hepetoma nei, teie mai te pūʻohuraʻa o te mau tūʻaro faʻaineinehia mai tō mātou pāpaʻi veʻa ʻo Tauhiti Tauniua Musa. ʻUa hope te mau tūʻaro tāpūtō Korea, 187 taʻata tāpūtō, 12 pupu tei ʻāmui i te Mission R, taime nō te mau taʻata faʻaineine nō te faito te pūai o tā rātou mau māʻona, hou te mau fārereiraʻa rahi. Tē vai ra piti pupu haere Australia nā mua, e tē vai atoʻa ra terā e haere ra te fenua Korea. Nō te haere hoʻi e faʻaineine te sélection, nō te Jeux du Pacifique, e nō te haere ʻohipa mai ia rahi faʻahou atu ā te ʻite. I te fare tūʻaro tāpūtō, te mahana mātāmua nō te tataʻuraʻa tāpūtō gréco-romaine tuhaʻa élite tei iritihia, e te piti o te mahana nō te tuhaʻa élite vahine, ʻua ʻitehia te pūai e te pāpū o te mau māʻona i roto i te haruraʻa taʻata, e fārerei ia te mau ʻaito i roto i te tau haʻapaʻariraʻa, tārenahia nō te ʻāvaʻe ʻātete. 30 māʻona i tae mai i tāpaʻo tō rātou iʻoa, nō te mea fāriʻi-noa-hia te mau taʻata e te faʻaineine ra, nō terā hautiraʻa Jeux Pacifique i te matahiti i muri nei. Mea tupu mai te tereraʻa ʻohipa, e mea ʻite atoʻa ia, mea faʻaineine mai te tātou māʻona. E faʻahoperaʻa i Paea, te pupu a Manuʻura tei faʻaau i te pupu nō Punaʻauia RC nō te tataʻuraʻa ʻaito nō Pōrīnetia, muri mai e 2 hora haʻutiraʻa, ʻua tāpeʻa faʻahou te feiā haʻuti ia Mathieu Ansola i te ʻāuʻa o te mau ʻaito nō Pōrīnetia nō te toru o te taime. ʻUa rahi roa tō mātou mea hape. Teie nei, ʻua rave Punaʻauia nō te haere tītere. Mai terā ʻoe e tūʻaro, tē vai ra ʻoe e feiā pau, tē vai ra ʻoe e feiā manuia, mai terā. Huma, vaiiho roa tātou i te parau nō te tūʻaro, tere roa tātou i te motu nō Fakarava, i reira, hōʻē ā pū haʻapataraʻa pārau ʻo tei haʻamauhia. E pū faufaʻa roa teie nō te ʻimiraʻa faufaʻa o te pō e pārau, inaha, tei taua pū ra te mau fatu faʻaʻapu pārau nō te Tuamotu e nō Raromataʻi mā, e pōroʻi nei i tā rātou fanaʻua pārau, e aha mau nā te ʻohipa i roto i teie pū, te mau tātararaʻa a Jessica Doucet. Alors, ce matin. ʻOiʻoi roa mātou i niʻa i te tahua nō te faʻaineineraʻa i teie tere, ʻua tātarahia te mau faʻa, faʻaineinehia te mau fanaʻua pārau faʻaauhia i te hōʻē ʻona nō Kaukura, 500 mau faʻatautauraʻa pārau e faʻahaerehia. I ʻō nei, ʻaita e poe, te ʻōmuaraʻa rā nō te faʻatupu i te poe i roto i teie pū haʻamauhia e Ana Marisal, 14 taʻata e ʻohipa nei nō te haʻapataraʻa i te fanaʻua pārau. Le principe d'une écloserie, c'est de faire de la Te fā o teie nei pū te haʻapataraʻa ia te mau tio e te mau pārau, e ravehia te ʻō tāne e te ʻō vahine i roto i te miti, e faʻaʻōfaʻahia te ʻō vahine. I muri mai, e faʻaʻamuhia teie mau fanaʻua i roto i te mau haʻapahuraʻa, e 5 ʻāvaʻe i te maoro, faʻatautau atu ai i roto i te miti e 6 ʻāvaʻe. Il va y avoir 6 mois d'élevage. ʻIa nāʻahia te tahi faito pāutuutu, e tūtauhia teie mau fanaʻua pārau natinatihia i niʻa i teie mau taura i roto i te hohonu e 5 ʻāvaʻe i te maoro. Mes salariés sont en train de mettre les Tē tuʻu nei te mau rave ʻohipa i teie mau fanaʻua pārau i roto i teie mau faʻa nō te pāruru ʻeiaha e ʻamuhia. Tūtau atu ai i roto i te miti, mai te hiʻopoʻa maitaʻi ʻia noaʻa e 2 ʻaore ia e 4 tenetimetera. La taille de 2 à 4 centimètres. ʻOhipa e tītau nei i te faʻaʻoromaʻi, te ʻite atoʻa, faufaʻa roa nō te haʻamahuta faʻahouraʻa i te ʻimiraʻa faufaʻa o te poe i te fenua nei. Il y avait plus du tout de nacre dans les lagons, enfin de captage sauvage. ʻUa varavara roa te fanaʻua pārau haruharuhia mai tei ravehia ʻa tau matahiti i teie nei. Nā roto i teie faʻanahoraʻa e nehenehe te mau faʻaʻapu poe e ʻohipa faʻahou. 40 tauatini faʻatautauraʻa e tāpihoʻohia nei i te matahiti hōʻē, hōʻē ā i roto i te pū i haʻamauhia e te ʻona Pommier i Arutua. De là-bas, Steve Pommier, et lui aussi, il a à peu près 40 000 supports en commande chaque année. I teie mahana, tē fānaʻo nei te mau faʻaʻapu poe nō Tuamotu mā e tō Raromataʻi mā i teie mau fanaʻua pārau. E nā teie tumu parau e faʻahope roa i tā tātou nei veʻa nō teie nei pō. Māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou ʻāmuiraʻa mai, roto noa maʻa taime iti i te veʻa reo farāni rautihia mai e Vaimiti Erlo. Ananahi pō i te roaraʻa o te hepetoma ʻāpī, nā Juliano Tautu e haʻapaʻo mai i tā tātou veʻa. ʻIa maitaʻi te roaraʻa nō te ʻāruʻi, te aroha ia rahi, pārahi ana, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.